Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, let us introduce ourselves. My name is Aifulan Sriodiza and I'm with my friend. She is Norviana Koryotili Ula, and we have some material about clause and we're going to explain them. Okay, for the first I'm going to explain about definition of clause. Definition of clause. Clause is a group of words that contain subject and predicate. Subject is about what or who is being discussed, while predicate explains something about the subject. Clause adalah kelompok kata yang mengandung subjek dan predikat. Apa yang dimaksud subjek? Subjek itu adalah yang tentang apa atau siapa yang dibicarakan, sedangkan predikat yaitu sesuatu yang menerangkan tentang subjek. Subject can be people, animals, things, or abstract concept, while predicate can be a verb or auxiliary verb, plus verb with or without additional words to complete the meaning of the sentence. Subjek dapat berupa orang, hewan, benda, atau konsep abstrak, sementara predikat berupa verb, kata kerja, atau auxiliary verb, atau verb dengan maupun tanpa tambahan kata lain untuk melengkapi makna kalimat. For the example is, for the first, she cooks. The subject is she and the predicate is cooks. Sarah is sleeping. The subject is Sarah and the predicate is sleeping. The clause may be a sentence that can stand alone as a sentence, namely an independent clause, or like a sentence that cannot stand alone, called a dependent clause. Di sini terdapat dua clause, yaitu clause yang kalimatnya bisa berdiri sendiri disebut independent clause, sedangkan yang kalimatnya tidak bisa berdiri sendiri disebut dependent clause. Bagaimana cara membedakan keduanya? Oke, yang pertama adalah yang bisa berdiri sendiri, kalimatnya bisa berdiri sendiri, yaitu independent clause. Ciri-cirinya yaitu sudah spesifik. Contohnya, Sarah is sleeping on her bedroom. Itu kan sudah spesifik semuanya. Sarah is subject, is sleeping is predicate, and extra. And sentence that cannot stand alone, kalimat yang tidak bisa berdiri sendiri atau yang disebut dengan dependent clause, yaitu ciri-cirinya seperti she cooks what you need. Dia memasak apa yang kamu inginkan. Yang dimaksud dengan dependent clause yaitu yang what you need, apa yang kamu inginkan, kan itu belum spesifik. She cooks what you need. Dia memasak apa yang kamu inginkan. Sedangkan yang independent clause tadi yang bisa berdiri sendiri kan sudah spesifik. She is sleeping on her bedroom. Sudah jelas. Sedangkan yang dependent clause itu belum spesifik. She cooks what you need. What you need itu kan belum jelas, belum spesifik. Jadi itu disebut dengan dependent clause atau kalimat yang tidak dapat berdiri sendiri. Okay, and the next material about independent clause will be delivered by Norviana. Independent clause. Independent clause can stand alone as a sentence. A sentence typically consisting of an independent clause is called a simple sentence. English clause can also be combined with other independent clause to form a compound sentence where the two clauses are combined with coordinate conjunction for, and, nor, but, or, yet, so, only semicolon, or adverbial conjunction of rather 3-4. Macam dari independent clause ini ada dua, simple sentence dan compound sentence. Contoh kalimat dari simple sentence ini, the ceremony started at 7 AM. Upacara mulai jam 7 pagi. Yang kedua, she prefer mango to orange. Dia lebih suka mangga daripada jeruk.
Contoh kalimat dari compound sentence ini, I like the bag, but I have no money. Saya suka tas itu, tapi saya tidak punya uang. Di sini ada kata but yang termasuk dari coordinate conjunction. Terus, you already finished my text. You can go home now. Kamu sudah menyelesaikan tugas. Kamu bisa pulang sekarang. Yang ketiga, I am not really hungry. However, I want some ice cream. Saya tidak benar-benar lapar. Meskipun demikian, saya ingin es krim. Okay, and the next is about dependent clause. Dependent clause contains subject and predicate but cannot express a complete thought because this clause is preceded by a word called a subordinator which causes the meaning of the clause to hang. This English clause must be linked or combined with the independent clause as the main clause into a type of sentence called a complex sentence to make it make sense or its meaning can be understood as a whole. Tadi kan sudah dijelaskan bahwa dependent clause adalah kalimat yang tidak bisa berdiri sendiri. Maka dari itu harus ada subordinator atau suatu kata yang digunakan untuk melengkapi suatu kalimat agar bisa dipahami secara utuh maknanya. Okay, there are three basic types of dependent clause, namely di sini ada 3 macam dependent clause, yaitu noun clause, adjective clause, and adverbial clause. The noun clause function as a noun or pronoun in a sentence. The adjective clause acts like an adjective which explains the noun or pronoun in the main clause, while the adverbial clause provides information about the verb, adjective, or adverb in the main clause. Di sini noun clause ini atau klausa kata benda berfungsi sebagai noun atau kata benda atau pronoun atau kata ganti di dalam suatu kalimat. Sedangkan adjective clause, klausa kata sifat ini berperan sebagai adjektif yang menerangkan suatu noun atau kata benda dan kata ganti yang menerangkan noun atau pronoun. Sedangkan adverbial clause itu memberi informasi tentang verb, adjective, atau adverb pada main clause, yang memberi informasi tentang kata kerja, kata sifat, maupun kata keterangan pada kalimat. Okay, these are all types of dependent clause. For the first is adverbial clause. Di sini ada rumus dan contoh dependent clause-nya. Subordinate conjunction yang digunakan dalam adverbial clause ini, kata hubung yang digunakan dalam adverbial clause ini antara lain ada after, because, since, when, although, because. Sebagai contoh, you were sleeping when she arrived. Dia tiba ketika kamu sedang tidur atau kamu tidur ketika dia tiba. Nah, di sini adverbial clause ini memberi informasi mengenai verb when she arrived ini memberikan informasi mengenai were sleeping-nya tadi. Yang mana yang adverbial clause yang when she arrived. Mengapa kok bisa dimasukkan ke dalam adverbial? Kenapa tidak yang adjective maupun noun? Karena when she arrived ini adalah kata keterangan. Ketika dia tiba. Ketika dia tiba itu kan termasuk keterangan waktu. Jadi masuk ke dalam adverbial clause. And the next is adjective clause atau klausa kata sifat. Relative pronounnya ada who, which, whose, whom, that, ever, etc. And relative adverbnya why, where, when. For the example, I like the book that you just read. Saya suka buku yang baru kamu baca. Adjective clause ini menerangkan noun. Yaitu yang mana yang adjective clause? Yaitu yang that you read. That you read ini menerangkan nounnya. Nounnya yang mana? Yang book. Mengapa kok that you just read ini masuk ke dalam adjective clause? Karena ini merupakan kata sifat.
that you read, yang kamu baca. Masuk ke dalam kata sifat. Kan yang tadi yang ketika dia tiba, itu kan kata keterangan waktu, jadi masuk ke adverbial. Yang that you just read, ini masuk ke dalam adjective clause karena merupakan kata sifat. And the next is noun clause. The question word, subordinatornya seperti what, who, whose, whom, which, when, where, how, ever, extra, if, whether. For the example is, I listened carefully to what she said. Saya mendengarkan dengan cermat apa yang dia katakan. Di sini noun clause berperan sebagai noun. Yang mana yang noun clause? Noun clause yaitu yang what she said. I listened carefully to what she said. Saya mendengarkan dengan cermat apa yang dia katakan. I listened careful to what she said. Saya mendengarkan dengan cermat apa yang dia katakan. Kenapa kok masuk dalam noun clause? Karena what she said ini kan artinya apa yang dia katakan. Apa itu kan suatu. Apa itu kan menerangkan sesuatu. Sesuatu itu sebuah benda atau kata benda. What she said, apa yang dia katakan. Jadi masuk ke dalam kata benda, jadi masuknya ke dalam noun clause. Elliptical clause. Elliptical clause is a dependent clause in which one or more constituent elements are omitted because they are understood to be understood. Usually, the elements that are omitted are in the form of subject and or verb or subordinator, such as that in the noun clause and the relative pronoun in the adjective clause. Contoh elliptical clause. 1. I hope that you are okay. Saya harap kamu baik-baik saja. Dan sini dicoret. Terus kedua, when you are in love, keep your mind's sharp. Ketika jatuh cinta, jaga pikiranmu tetap tajam. You are ini dicoret. Okay, that's enough. These are our explanation about the kinds of clause. And thanks for your attention. Forgive our mistakes about our pronunciation or our grammar or our explanation. Thank you so much. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.